operation chim awk ṭhami cun Chuncung khuachung ah cangmi thawngpang a donghnak bik fehternak kan tuah khomi le CC Chinland Council ralkap nih Thantlang khuachung ah sac ralhrang an thah tharmi pawl kong siseh, cun Kiamtlang an lak le lak lo kong kha fianternak kan van tuah lai i cun zanzan ah mipi sinah kan van chim cangmi Zalen media ti pawl le kalei Falam kan unau cheukhat media nih Chinland Council ralkap amah le amah na kap timi thawngpang an chimmi pawl le online chung mipi sinah an ṭialmi le mipi thinlung a buaiter ngaimi CC ralkap amah le amah na kap timi kong kha fianternak ka van tuah lai. Le a dang cu a herh ning in chim van langhter khawh kaa zuam te lai i a hmasa bik ah nan hawi le kom nih rak thei ve hna seh tuzan thawngpang pawl hi a biapi tukmi a si i mipi thinlung a buaiter ngaimi thawngpang lawngte a si caah khan share rak tuah piak hna u timi kha ka van chim hmasa duh. A si ahcun thawngpang chung ka lut lai. A hmasa bik ah Kiamtlang, Thantlang lam, Hakha lei i Thantlang lam, Kiamtlang, Chinland Council ralkap kut in sac ralhrang nih an lak ṭhan timi kha thawngpang dik a si maw timi biahalnak a si. Thawngpang dik a si timi kha kan leh khawhmi hna a si. Le Kiamtlang Chinland Council ralkap nih an lak cangmi sac ralhrang nih an lak ṭhanmi kha zeitluk in dah sac ralhrang ca biapi timi kha a um. Atu Hakha khuachung i an khempi caah khin Kiamtlang khi a biapi bakmi a si i mah caah cun an i zuam i an lak ṭhanmi a si ko. Le Chinland Council ralkap nih an derh caah maw an pek an lakter ṭhan hna, an pek ṭhan hna timi ka biahalnak van um ṭhan. Kiamtlang an lak ciami Chinland Council nih hnu an toltakmi kha sullam a um. A ruang cu Kiamtlang cu Hakha lei nih nan thei i Hakha Thantlang nih cu kan thei dih i Thantlang peng Hakha peng nih cun nan hngalh dihmi si i Hakha khua kam te a ummi si i Hakha khua kam khuapong te a um. Cu hlan zongah Chinland Council ralkap le sac ralhrang karlak ah Kiamtlang sakhan chungah rak i kap lio ah khan meithal kuan tete Hakha khua chungah a tlami nan thei i bom tete Hakha khua chungah a tlami a um. Mah Kiamtlang sakhan kha Hakha mipi caah ṭih a nung ngaimi hmun pakhat a si. Chinland Council le sac ralhrang karlak kahdohnak he pehtlai in an i kap tikah bom le meithal kuan khuachung ah a lut peng caah khan tutan kahdohnak ah Chinland Council ralkap nih hnu a sau takmi le Kiamtlang sakhan sac ralhrang kut ah an pekmi hi zeidang si loin an ṭih hna caah le an tei lo hna an tei hna lo caah khi va si loin va si thlu loin Sullam a um. A sullam zeidah a si ti ahcun kahdohnak nifatin kaa zawn kha an pehzul i kahdohnak an kalpi ahcun Hakha ummi nan ca ṭih a nung. I Hakha mipi a ṭhi sual lai i lo a ṭhi sual lai ti an phan caah lawlaw seh Chinland Council ralkap caah a biapi tuk lemmi hmun a si lo caah hnu an tol chungmi khi a si. Timi kha tuzan ah fianter ka van duhmi a si. An lak maw tiah cun an lak sac ralhrang kut ah zakhat ah zakhat a um i sac ralhrang nih an control a dik a hmanmi si ma thawngpang kha. Asinain Hakha mipi caah ṭih a nung sual lai i meithal kuang le meithal mu nih a khen sual hna lai ti an phan caah kahdohnak nifatin kan pehzul ahcun Hakha mipi caah Buainak a chuak sual la, ṭihnungmi thil a cang sual la ti an phan caah hnu an toltak chungmi a si i mah Kiamtlang sakhan kha a tak ko a nganmi sakhan zong khi si lem lo. Atu Hakha khuakam sac ralhrang nih security ca i an umnak hmunhma le veipawl khi si. Le sac ralhrang thazaang tampi an rak umnak zong si lo, an lak lio khan an thei lai i hriamnam tampi zong rak umnak hmun a si lo. Le atutan Kiamtlang sakhan an lak ruang hin mipi kan thazaang a der awk si lo i kan tha chia awk si lo i Chinland Council ralkap kan mawhchiat hna awk a si lo. Sullam ngei tein thil an tuahmi a si ko timi kha tuzan ah mipi sinah van chim ka duh i fianter ka van duhmi a si. Lak cu an lak ko. Nain Hakha le Thantlang karlak ah a ummi sac ralhrang sin an lak ciami hmunhma pawl kha cu Chinland Council kut ah a um ko i a him ko. Awtu tlang siseh, Point Tree siseh, timi siseh, hmun dangdang an lakmi vialte cu a him ko. Kiamtlang cu sac ralhrang kut ah a phak ṭhan ko. A phaknak ruang cu zeihmanh si loin Chinland Council an tei hna lo ruangah si loin kahdohnak sac ralhrang thazaang nifatin an van i chap caah le motor khat in a van ra peng hriampi an rak kah peng hna. Cun Zack Fighter zong nih bom a phawm hna tikah Hakha mipi ca le Hakha khua ca kha ṭih a nung timi kha an theih caah hnu an tolh chungmi a si. Le atu ah sac ralhrang pawl ka khan um ko. Timi tlai ah sac ralhrang a thar in lut a timi le thazaang a chapmi atu lawlaw se cu an um lo. Tu zingka ah Timit pawng ah Hakha pawng te a ummi kan pasal ṭha hna he ṭha tein kan i chawn. Kan i chawn i zeidah nan law nan thawngpang sac ralhrang thazaang timi tlai ah van i chap hnik maw zeidah nan law an nan nam hna maw ka ti hna tikah a kan nam lo lawlaw se cu amah ning ti amah ning ti a si ko an ti. Atutan Kiamtlang sakhan a lakmi ruangah mipi kan thazaang zor hlah sehlaw kan ngaihchia hlah seh. Pathian nih a caan a rem ṭhan tikah kan pek te ko lai. Kiamtlang sakhan ti pawl cu a tak ti ko ahcun Chinland Council ralkap pawl nih cu hlan te zong in nan theimi si. Sac ral khuachung ah ka doh an duh lo caah Hakha khua kam ah Ruava zong siseh, cu Kiamtlang sakhan siseh, mah pawl khi mah pawl ah khin kahdohnak khualeng deuh ah ka ti la cu sac ralhrang va buaiternak ding ah le sac ralhrang Hakha le Hakha khuachung ah an thluak buaiter ding ah le va ti buai ding ah khin Chinland Council ralkap nih an rak kahmi hna le an rak domi hna si. An thluak Hakha khuachung ah sac ralhrang pawl an thluak buai sehlaw zeikatila an duh ning in nan thei bantuk in Hakha le Thantlang kar operation an rak kalpi caah khan Hakha lei lut kho hna Thantlang lei ah lut kho hna la sehlaw Timit lei ah thazaang i chap kho la sehlaw Tita lei ah kal kho hna la seh an ti ruangah Kiamtlang siseh Rova zong siseh an rak kah pengnak le an rak donak kha si zeidang a si lo. Amah zong nih atutan Kiamtlang an sungmi hi a puai tluk in an ti lai ka zum lo. Chinland Council ralkap zong nih maw a ruang cu khakha a puai maw tuk lem lomi Chinland ko atu an operation ko he pehtlai in le Timit le Hakha karlak kong he pehtlai in atu sorry Hakha le Thantlang karlak kong he pehtlai in a biapi tukmi kha si lem lo. Atu a biapi deuh mi cu zeidah a si timi cu tiah cun sac ralhrang Hakha khuachung in Timit lei ah an lal lo le an kal ṭhan lo i kan pasal ṭha hna nih an khammi hna an pho lo tu kha biapi mi si. Thantlang operation tuahnak dingah cucaah Kiamtlang he atutan an sung ko nain mipi kan lung a zor awk a si lo. Sullam ngei bu tein kan pasal ṭha hna nih an tuah an kalpi mi le an i timmi kha si ko caah khan Hakha khua mipi zawn na rua hna i Hakha khua chung inn le lo a rawk sul lai ti an phang i Hakha khua chung biatak tein kahdohnak an kalpi rih lo caah khan a kam hrawnghrang lawngah sac ralhrang lungbuaiter ding le ṭhiphuainak ding caah meithal an puami le an rak i kahmi kha si. Cucaah mipi atu ah Hakha pawng Hakha pawng Kiamtlang an lak ruangah nan lung ra zor hlah seh law nan thazaang pakhat hmanh ra zor hlah seh na ngei ra chia hrimhrim hlah seh timi kha chimchi ka van i duhmi hna a si i Kiamtlang kongah na thazaang a dar sual ahcun tuzan thawk a dar duh hlah seh. Pathian nih a caan phak rih lo a ti ca kha si. A kan pek ṭhan lai. Hakha kan nam tikah Kiamtlang tipawl hna cu duh duh zong lak si te ko lai timi zong kha chimchi ka van duhmi i atutan Jericho operation Jericho Kalam operation he pehtlai in zeikatila Kiamtlang sakhan pawl cu a biapi tukmi a si rih lem lo, number one a si lo timi kha tuzan ah van fianter chih le chim ka van duhmi a si. A si ahcun a pahnihnak ah mah vial kha siseh law Kiamtlang sakhan kong kha cu a pahnihnak ah Chuncung tuchun bomb a thlak i thimi le hliam kong ah khan online chungah thawngpang kha ai dang cio hna i cheukhat nih pasarih a thi, cheukhat nih pariat a thi, cheukhat nih panga, eh, sorry, sorry, cheukhat nih pasarih an hliam, cheukhat nih pariat an hliam, cun cheukhat nih panga nak in tam deuh an hliam timi tete kha online chungah thawngpang kha zeikatila an ṭial ning te kha ai dang cio caah khan a donghnak bik zanglei thawngpang ka lak khomi le ka fehter khomi nan sinah fianternak ka van tuah lai i kei he online chung in tikhin zeikatila a lenglei minung he khin thawngpang lak i a veimi a si lo. A chung atu chuncung ah ummi minung ṭha tein ka hal hna i amah sinah ṭha tein sizung ah sizung an kalnak sizung tiang siseh, cun a hliammi dihlak si hna seh, cun bawm a thlaknak pawl zong ka mit i video chung ka hmu timi si caah khan nan sinah ralṭha tein fehternak ka van tuah ngam dingmi khi a si caah khan biadik a si timi kha keimah le kam in chim ka van duh i cun chuncung um zong hna a um a ummi zong nih. Ka chimmi cu a dik lomi um ahcun comment chungah na chimmi ka zawn te a dik dih lo timi ka rak ka bawm te timi zong kha hmasa bia chim ka van duh. Okay. Chuncung tuchun bom a thlakmi kong he pehtlai in nunnak a liammi kha minung pali an si i Pu Ram Cung le a nupi Pu Ram Cung le a nupi le a fanu i a fale pahnih kha nunnak a liammi an si i tuchun zinglei nazi pahnih hrawng ah an hngil saling ah an i saling ah Zack Fighter nih ruahlopi in bom a thlakmi kha a si. Le Zack Fighter nih bom a thlaknak ah khan Pu Ram Cung, Ram Cung le chungkhar minung pali nunnak a liam i kum tling lo ngakchia an tel timi kha chimchih ka van duh i cun mah kong he pehtlai in nunnak a liammi ka cu online chung an ṭial ning kha cu a dik ko. Nain hliam a tuarmi cu minung pasarih si loin minung pahlai khat an si hna. Tuchun ah Chuncung khuachung ah bom nih a thlakmi kong he pehtlai nun a hliam a tuarmi kha minung pahlai khat an si i minung pahlai khat chungah kha minung pahra kha a hma a fak caah sizung ah an kalpi hna. Sizung an kalpinak hmun le khua cu chim awk ṭhat lo caah ka van langhter chih la lo mu. Le minung 11 kha hliam a tuarmi an si i bom nih a thlaknak zawn inn pawl kha cu a rawk a ṭhek dih ko. Video na hmu ko kha. Le a ṭhek dih i a dang inn pawl kha cu zei ka ti la bom nih a patmi si i bom nih a patmi si caah khan a ṭhek zei ka ti la tlawmpal tete khin a rawk hna. Le bom a thlaknak zawl le a pawngkam pawl khi cu zei ka ti la a rawk dih timi kha tuzan ah chimchih ka van duh i thawngpang ka hlatnak ah hal ka phil hna i ka hal mal hna lo caah khan rak ka theithiam lo. Inn a rawkmi belte cu keimah le kam in official tein fehternak ka tuah kho lo caah thong kan than kho hna lo. Hliam a tuarmi belte kha 11 an si i pahra fakpi hliam an tuar i pakhat cu a fak lem lo le sala cu sizung ah kalpi a si lo. Minung pali nunnak a liam. Chuncung SSU ralhrang nih bom a thlakmi kong he pehtlai in timi kha ka fehter khomi si i bom kha voi hnih a thlak i a thlaknak hmun kha hmun hnih a si i hmun khat lawng a video ka ngai khawh caah hmun khat kha cu keimah nih ka mit in ka hmuhmi le thawngpang ka lakmi si lo caah khan ka chim kho lo. Nain hmun khat belte kha cu ṭha tein keimah nih ka mit in video chung ka hmuh i thawngpang a hmun ah ummi he ṭha tein kan i chawn kan i ve i ka hlatmi si caah khan minung pahra pahlai khat nunnak pahlai khat an i hliam i pahra minung pali nunnak a liam timi kha Chuncung kong he pehtlai in mipi sinah ka fianter khomi le update kan pek khomi hna si mu. Le mah kong ka keimah nih cu mah keimah le kam cu mah ka ti khawh tawk si i Chuncung lei siseh cu Hakha lei siseh hmun dang dah ummi nih ka chimmi kong he pehtlai in a dik lomi a um sual ahcun nanmah nih comment ah maw si lo sile keimah inbox ah mah zawn na chimmi te kha dik lo rak ti tiang lo keimah zong nih rem kho kan zuam ka zuam lai i ka palnak um ahcun ngaithiam kan hal ko hna lai. A donghnak ah Chuncung khua ah ngaihchiatnak tongmi thi le lo a tong thi le lo a tongmi chungkhar The Chinland Information page in nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Nan ca zeihmanh tuah khomi kan ngei lo. Asinain nan cungah hi bantuk a tuahmi mi Aung Hlan a thil tuahmi he vawleicung zongah a zun ve lai i hell ram zongah a zun te dingmi kha a si. Hell ram zongah a zun lai i vawleicung zongah a zun te lai. Cucaah kanmah nih zeihmanh lawlaw seh tuah tuah khomi kan ngei lo. A zoh lawng kan zoh kho hna i nan thawngpang lawng kan theih kho. Asinain nan cungah hin bantuk thil ṭhalo tuahtu hin kan biakmi kan Pathian nih a herh ning a herh ning in a cung lehrulnak a cham te ko lai timi tu kha kan chim khomi siseh law nan ngaihchiatnak le nan tuarnak vialte kan hrawmpi hna timi kha The Chinland Information aiawh in chimchih ka van duhmi a si. Okay, asiahcun pathumnak kan kal lai. A pathumnak cu CC ralkap Chinland Council ralkap anmah le mah na kap tiin Orland chungah lengmi kha si lai. Mah thawngpang kha media cheukhat nih an ṭial tikah an ṭial ning le thil a can ning hi ai dang tuk. Le tuzan ah fianternak ka van tuah lai i Chinland Council ralkap kha mah le mah na kapmi pakhat hmanh um lo. Mah bantuk thil a cangmi kha Chinland Council ralkap CDF Mara David Lian a kan tuarpi kan i lawm ka lawm tuk ka lawm tuk okay. Amah le amah karlak na kam mi si lo i mah an karlak ah thil a cangmi kha CDF CDF Mara an si. CDF Mara amah le mah karlak ah thil a cangmi si i amah hramhram in an pahnih karlak ah kahdohnak a chuakmi pakhat hmanh a um lo. Cucu fehternak amah sin in thawngpang ṭha tein ka hlat i official te amah nih an ka chimmi si mu. Keimah nih ka mit ka va hmumi si lo. Nain a thil a theimi le a hngalmi nih ṭha tein ka chim i mah bantuk thil a cannak kha. A min kha a van har ngai i Ngaiphai Ngaphaipi ti si ko lo mei Ngaphaipi nga Lailengpi lei si ko ruang te Ngaphaipi Ngaphaipi khua pong ah a cangmi a si. Ngaphaipi khua pong ah CDM Mara pawl nih kei an hngak i kei an hngahnak ah khan an hngahnak pong ah an ral hna ca kan ti la maw bawm an tarmi a um. Mah bawm an chiami kha Zan nazi 10 le 12 karlak ah mah thil a cangmi si maw? Nazi 10 le minute 12 karlak ah bom kha ruahlopi a puak. Kei an sungnak ah pong ah bom an tarmi kha ruahlopi a puak i saram nih maw a lamh amah tein dah puak timi cu thawngpang ka fehter kho lo i ka lak kho lo caah ka fianter kho lo hin cu mu. Bom kha a puak i bom ruahlopi nazi 10 le 12 karlak cu vantuk le Kawlram caah cun a tlai tuk cang. Zanlai pi khi si cang. Ap aw ngaphaipi. Okay, thank you HC Hlawn Lian Hmun a ka lawm. Thank you. Thank you for your help. Oh. Le a puak i ruahlopi a puak caah khan an lau tuk. An lau tuk nak khan hnu an sau i zeikatila nanmah zong va si cio la si ko la cu nan si cio ko la cu an lau tuk nak khan an hawipa pakhat nih meithal a hung nih dah a hmet timi zong amah le amah zong an fiang ve lo. Meithal pakhat nih a hme sual. Meithal pakhat nih a hme sualmi kha a hawipa a khen sual. Hramhram in a kapmi si lo maw? Bom a puak caah an lau tuk nak ah khan meithal pakhat kha hawipa nih a hme sual i mah meithal a hme sualmi nih khan a hawipa kha a tak ah a khen. A hawipa kha khen i a hawipa cu operation tha operation an tuah ding i an kalpi. A thimi an um lo i pakhat meithal a puah sualnak ruangah an hawipa meithal nih a khen sualmi ruang kha si. Le Online chungah Chinland Council ralkap amah le mah an kap i cun buainak a chuak timi kha li thawngpang a si maw? Buainak a chuakmi si lo. Bom a puak sual ruangah an lau tuknak ah an hawipa pakhat nih meithal a hme sual i mah meithal a hme sualmi nih khan an hawipa a khen sual i meithal kuan kha a chungah um i an chuahpiak timi kha si. Thawngpang dang a um lo. CDM Mara cu nan thei amah le amah hmanh a dawt tuk. CDM Mara cu Chinland Council ralkap an si amah le amah an dawt tuk i an ṭangrual tuk i man ka thei men si i cun CDF Mara lei zong Chinland Council lei keimah nih kaa pehtlaihmi hruaitu tampi an um i ka theimi tampi an um i hriamtlai phu zong ka theimi te an um. Le CDM Mara amah le amah karlak ah kahdohnak a chuak i buainak a chuak timi online chungah a lengmi cun a hlei zalen zalen media ti ma ma kha zalen media pawl kha Hakha lei salo ka thei cun a dang zong nih an chim YouTube ah le mah pawl thawngpang an chimmi le a cangmi kha ai dang tuk. Thawngpang dik lo a si. Zan fatin kan chim hna ke cu thawngpang cu ka thei lomi cu a fiang lomi cu a fiang lo ka thei lo kan ti hna i nang ka hal zongah kan lat kan lat hna lo. Le mah hin cu a dik ko timi ka fetermi nan sinah ka langhtermi si. A ka chimtu zong ṭha tein tete an um caah khan Anmah karlak ah Chinland Council ralkap anmah le mah karlak ah kahdohnak pakhat hmanh a um lo i bom a puak ruangah a hawipa nih meithal a hmet an hawile pakhat nih meithal a hmet sual i an hawipa pakhat a khen sualmi si timi kha thawngpang fiang le thawngpang dik cu a si ko. DCB Kuidawt sayapa nangmah hin zei khua dah na si place i maw? Ka khua cu Thantlang sit ka si i ka nu Lautu, ka pu Thantlang, ka pi Vanzam. Ka nu te le te pawl an van tuak ahcun Tlangkhua zong kaa pehtlaih hei te pawl cun khi kaa pehtlaih lo tam tuk mu. Le okay, na ka hlei ka lawm ka kan leh khom siseh law. Le Chinland Council ralkap amah le amah na kap timi kong he pehtlai in tuzan ah ka fehter khomi le nan sinah thawngpang ka fianter khomi cu amah le amah i kap si loin hramhram i kahmi le buainak ummi si loin bawm rawl a puk sur ruangah an hawipa pakhat an hawile pakhat nih meithal a hmet sual i an hawipa pakhat a khen sual i mah kha online chungah a lengmi le thawngpang dik lo amah le amah an buai i an kap timi kha a si timi kha tuzan ah ka fehter khomi le ka chim khomi a si. Chinland Council ralkap amah le amah na kap lo timi kha tuzan ah kan leh khomi hna si mu. A dang ka van kal hlan ah hin na kan nang ka hal a tam pai i CDF Hakha le CC karlak ah buainak um a um timi hin teh CDF Hakha le CC karlak buainak um nang ka timi hi kaa fiang lo. CC le CDF Hakha cu zeidah dannak um ka thei lo. CC cu CDF Hakha zong Chinland Council ralkap an si i Chinland Council member an si i CDF Hakha zong Chinland Council CC an si ko. Le kaa fiang lo nan bia halnak hi mu CNA le CDF Hakha an buai timi maw si asilole zeidah nan bia halmi kaa fiang lo. Cun nang ka halmi kong he pehtlai hin zeihmanh ka theimi a um lo. Kaa fiang lo. CC timi cu Chinland Council ti si. Chinland Council tangah Chinland Council ah pehtlaimi CDF Hakha, CDF Thantlang mu khi pengtlang hriamtlai Chinland Council ai fonmi vialte CDF vialte khi CC can si ko. Chinland Council can si ko mu. Cucaah buainak um lai tiah ka zum lo. Mark thawngpang kha phundang thla na min van chim ko ning la amang zun amang nih amai det a si rua ka ti amai det si zeimi cu shortcut i a ṭial mi kha si lai. CDF Hakha le CCZ dah cang timi kha ṭial mi si le ani zong kha zeitindah a ṭial duhnak aa fiang ve lo. CDF Hakha le CC tim cu CDF Hakha cu CC an si lo maw? Mah hi tu tiang a Laimi tampi kan i fiang rua lo, kan mak ngai. Chinmi tampi kan i fiang rua lo, kan mak ngai. CC timi cu Chinland Council si i Chinland Council tang a ummi cu pengtlang hriamtlai dihlak le pengtlang hruaitu khan si ko. Pengtlang mipi kha CC si i CC CNA timi cu Chin National Army an si i CC timi cu CDF Hakha timi cu Chin Defense Force CDF Chin Defense Force Hakha si ko. Mu aw Chinland Defense Force Hakha kha si. Le ha CDF Hakha zong CC member an si i CC minung an si i CC chung an si. CDF Hakha le CC an buai timi cu keimah zong nan question hi kaa fiang kho lo i ka theih kho lo. Le kan ralkap karlak ah cu mah bantuk cu a chuak lai cu ka zum lo. Mu kanmah ralkap karlak ah cu buainak chuak lai ka zum. Atu tiang kanmah ralkap le ralkap karlak ah buainak chuak in ka thei bal lo. Le tuzan ah sin si lo tim cu ka thei lo nain mah kong kha ka theimi a um lo. Buainak va chuak man sila supporter le supporting pawl an si men la. Le zangfah tein tuzan ah fianter chih kan duhmi hna cu CC nan ti tikah cun Chinland Council ralkap vialte le pengtlang hriamtlai CDF Hakha, CDF Thantlang, Hualngao, cu Zangiat, cun Tidim PDA ti pawl cun Siyin, CD, CDM cun CDF Tongzang, cun CDF Kampale, CDF Mindat, CDF Mara, CDF Matu, hei ti pawl CDF Lautu ti maw CDF Zophei kha pawl vialte kha a dang ka chim hrelmi um sile a um ko lai kha cun amah theithiam ko lai kha vialte kha CC an si Chinland Council an si Chinland Council member an si CC tim cu Chinland Council kha si ko short cut a si cucaah tuzan ni rak i fiang cang ka kan pawngkam kan unau hna sin hna CC le CDF Hakha an buai timi lah kha ca an ṭialmi kha a tak ko ahcun kan pawngkam mipi nih kan pawngkam zei kan ti lai kan pawngkam te Chinland Council ah a support lomi le Chinland Council ah a tel lomi nih hmu hna seh zeitluk in dah kan nek lai mu. Cucaah khan CDF Hakha le CC an buai ti si loin tahchunhnak ah tahchunhnak ka ti mu CDF Hakha le CNA an buai ti hna kha siseh law cu bia an catialmi kha a dikmi si. Nain CDF Hakha le CC an buai timi kha cu an catialmi kha a dik lo. Le tuzan ah nan ka halmi CDF Hakha le CNA karlak maw CDF Hakha le a dang maw buainak a um timi kong he pehtlai in keimah nih zeihmanh ka theimi a um lo i mah kong he pehtlai in kan let khomi hna a um lo. Ca ṭialtu kha nanmah nih a thei si ahcun ra hal te ung law timi kha chim kan duh hna i mah kong he pehtlai in buainak um sual zongah kei cu kan ralkap le kan ralkap karlak ah buainak a um sual zong ah tahchunhnak ah va um sual sehla a um ka ti lo Pathian min ka chim mah thawngpang ka thei lo maw va um sual hmanh selaw mipi sinah cu ka chim le ka chim le ma lo a ruang cu kan mipi thazang dernak ding caah the Chinland information ka tuah lo kan mipi thazang ṭhawnnak ding caah le kan mipi nan lung a dam khawhnak ding caah the Chinland information page hi ka tuahmi si caah khan an va buai sual zongah ka phisin piak ko hna lai. A ṭhatnak ka chim ko lai kha si. Le a dang thawngpang ka chim paoh a dikmi si maw ka chim ti cu tahchunhnak kan ralkap le kan ralkap an buai sual ah cu ka ti bia kha si. Le rak ka theithiam u mu. CDF Chuncung he an um lo ma si ti cu ka cu CDF Chuncung ve ti paoh cu Hakha he a phone dimi lawng te an si. Hakha peng Hakha peng a phone lo cu CDF Senthang si ko lo ma. Senthang Khi a hlan rak i fon ko na tu khi a dang te an dir. Asinain an pahnih karlak ah buainak pakhat hmanh a um lo. Tu tiang mu CDF Hakha le CDF Senthang kan ti ko la cu buainak pakhat hmanh a um lo. Tu tiang ah kanmah ralkap le ralkap karlak ah buainak pakhat hmanh a um lo. Cucaah tahchunhnak official tein an thanh lomi le an chum an chim an vei lomi mah bantuk ca tete a langmi le thawngpang nan theihmi nih khan nan lung in buaiter hna hlah seh. A za a herh ko kan ti ahcun The Chinland Information Page nih mipi sinah a herhmi cu a herh ning in thawng kan thanh ko lai, kan phuan ko lai. Kiamtlang sakhan an lak timi zong a herh ning in a herh ka ti caah ka fianter ko. An lak kan ti ko hna. Cucaah mah tu nih khan nan lung in buaiter hna hlah seh timi kha tuzaan ah tlawng ah van tel chih ka duhmi a si mu. Nan cakuat sorry nan comment pawl le dih maw a dang ka vung kal hlan ah. Van um lo i a dang ka vang kal pah lai. Voice of Arakan. Voice of Arakan lei kha thawngpang thar van um ṭhan caah kha mah kha ka van chim chih pah te lai i mipi nih khan a ruang cu source le credit ṭha tein kan pek hna lo cu mipi nih hmailei ah nang ka zum sual la lo ti ka phan caah khan a si khawhnak chung kaa zuam peng i ka van chim chih mi si maw. December ni sarih a cang cang mi si le tuzing lawng ah khan mah thawngpang han ṭil mi si caah khan a ruang cu thawngpang cang thawngpang he a cang lio mi hi kan thal mi si lo cu a ra cang cia mi khi don nan sinah update le media pawl nih le media cheukhat le keimah telchih in thawng kan thanh mi hna si. Atu tan cang mi hin cu AA le ARSA Rohingya ralkap karlak ah kahdohnak a chuak ṭhan i December ni sarih ah ra cang mi si i a thawng an ra than lo atu lawng an than kho i amah an ṭial ning ahcun Mirang caan kha cu a tlang an tar cu ka rel lem la lo maw? AA le Arakan Army le Rohingya Salvation Army karlak ah kahdohnak um i kahdohnak hmun hi Arakan State Mutidong Mutidong hmun ah a si i December ningkua tiang van ṭial i It has been reported that intense fighting between the Arakan Rohingya Salvation Army and the Arakan terrorist group. Tiah van chim i the, the village near Kachin Tong Villa in Manti Mutidong Township, Arakan State, Myanmar on December 7, 2024. December 7 ah khan zakatila Kachitong Village khua pawng khua pawng Mutidong Township ah khan kahdohnak a chuahmi si mu. According to the according to report, 11 members of the Arakan terrorist group and the Arakan Army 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 AA were killed while around 24 December substance seriously injured an ti. Mah kahdohnak ah khan minung minung 11 Report a kal dan cu kahdohnak kha minung 11 nunnak a liam AA lei in cun minung 25 nih fak ngai in hliam an tuar hna tiin khan Arakan ralkap le AA karlak kahdohnak kong he pehtlai in Voice of Arakan Times nih tuzing ah tuchun ah van ṭial ṭhanmi a si i AA le Rohingya kahdohnak ah hin anmah lei thimi cu an langhter ve lo caah ka thei ve lo. Kha cu mu amah lei thim an langhter ve lo caah ka thei ve lo i a pahnih karlak kahdohnak ah khan AA lei lawng a thimi le hliammi kha langhter caah an langhter ni ahcun AA 11 an thi i minung 25 hliam an tuar timi kha an langhtermi le mipi sinah ka fianter khomi kha a si. Le atu cu a dang ka van kal cang ka van kal ṭhan hna lai i Thantlang khuachung Thantlang khuachung kahdohnak kong ka van lut lai. Mah hi online cu a lang lem tuk lem lo lomi si i December ni riat December ni riat ah khan Chinland Council ralkap nih Thantlang khuachung ummi NLD zung NLD zung chung ummi sac ralhrang pawl drone in an thlak hna i drone in an kah hna i anmah Chinland Council ralkap nih an mit bak in an hmumi cu minung pahnih sac ralhrang lei i an thi i an chim ning ah cu pahnihnak tam deuh zong an thi ko lai. a hla tuk caah khan fiangte kan hmu kho lo an ti. Cun hliam a tuarmi cu an tam ko timi kha an chim. Le December ning riat ah khan Chinland Council ralkap nih Thantlang khuachung ummi sac ralhrang pahnih drone nih an thlak hna i NLD zung chung ummi an thi ṭhan timi kha mipi sinah tuzan ah anmah a chim ning tein fehternak kan van tuah khawhmi a si ka van chim khawhmi a si. Cun hliam a tuarmi kha a zat anmah lei nih an chim lo caah anmah an chim lomi keimah nih chim awk ka thei ve lo. A hliammi cu an tam ti kha an chim ning si. Le Thantlang CDF sorry Thantlang khuachung ah Chinland Council ralkap hna nih drone in sac ralhrang a thar minung pahnih an thah ṭhan hna timi kha tuzan ah minung mipi sinah van chim chih ka duhmi a si i a dang kam a lut hlan ah Falam lei media lei ka luh hlan ah khan biahal duhmi tete ka chim ciami chung biahal duhmi tete a um ahcun ra ṭial pa tiang law comment ka ka van rel ṭhan ti la maw? Hakha hi an kah lo ahcun Hakha le Thantlang ral hi a dai thiam lai lo. Ka u ka ti la maw ka pa na hmanthlak fiang lo le maw tokcung. Hakha Thantlang an kah Awtu tlang le aw Hakha le Thantlang karlak an lak khawhnak ding ah Hakha sac ralhrang pawl kha Kiamtlang Kiamtlang le Rawva zung ti pawl ah khan an buai peng an buaiter pengmi hna kha si an rak kah pengmi hna kha si. Atu ah cun Awtu tlang an lak cang. Awtu tlang an lak cang caah khakha cu kanmah buai awk a um lo. Zeiruang dah kanmah buai awk a um lo tiah ka ti ahcun Thantlang an nam lai ahcun Thantlang an nam cang nam an i tim cang ahcun cu hlan an kil ning tein rian an ṭuan ṭhan ko la. Thantlang khua chung zong buaibainak an ser te ko lai i Thantlang khua Hakha khua Hakha khua khua chung zong buainak an ser ṭhan te ko lai i kan ralkap pawl nih Chinland Council ralkap zong nih pawl nih Hakha le Hakha pawng zong ah buainak an ser ṭhan te lai i sac ralhrang pawl kha an thluk a vai vuanter te ko lai. Kha cu mu kan pu le kan ralkap hna nih an thei tuk ko mi si ko i kanmah kan rian cu thlacam tu bawm hna usih law chaw le va tu bawm rih ko hna usih timi kha chimchih ka van duh si. Please Thantlang ralkap he zeizat hrawng an si hna rua. Keimah ka theih ni ahcun nai i Awtu tlang i a zammi pawl kha Thantlang khua chung an phone kho phone kho lo tim cu ka thei lo. Va phone kho hna hmanh sehlaw a thar in cu ka thei lo mu. Nai ah Thantlang i a hnu bik update ka theimi ah kha cun Thantlang khua chung ah kha a thar in pahnih an tha hna i tampi an van hliam ṭhan hna tikah atuan deuh ka chimmi ah kha Thantlang khua chung ah kha za le zakhat le 120 karlak sac ralhrang kha an um. Za le zakhat le 120 karlak khan um i mah chungah khan cheukhat an tha hna i cheukhat an hliammi tete an um i a hliammi pawl kha Hakha lei ah an kalpi hna timi zong kha thawngpang nan theih. Ti. Mah khan van tuak ahcun mah a hliam cangmi he pehtlai pehtlai in van tuak chih ahcun atu hin 70 le 100 karlak hrawng ah hin an tang lai tiah ka ruah Thantlang khua chung hi mu. Le Thantlang khua chung kong kha nan van ka hal caah Thantlang hi van kap hna sehlaw tei cu cu hlan nakin cun a ol lai a fawi lai. Nain Hakha ka chim tawn bantukin Hakha lei in Thantlang lei ah lut ai timi le Hakha in Timit le Ṭiṭa lei ah rat ai timi sac ralhrang pawl an kham kho hna a hau. An kham kho hna lo ahcun a hramthawk in operation kalpi ṭhan a hau lai. Cucaah kan pasal ṭha hna nih Hakha lei in thazaang chap ai timi sac ralhrang pawl kha an khap kho an kham kho bak hna a hau i cun Thantlang khua chungah ummi sac ralhrang pawl zong Zangfah tein Hakha i buainak an chim le na kan fiang ko. Zangfah tein CC le Hakha hin buainak nan bia han pawl kaa fiang lo ee CC le Hakha nan ti peng hna le. Ka cu a dang tein private in caan rak ka kuat mi si mu le atu Thantlang i Thantlang an lak khawhnak ding ah cu Hakha in Thantlang lei ah sac ralhrang a thar in an lu lo a hau pakhat. Pahnihnak Hakha khuachung Thantlang khuachung mi sac ralhrang pawl an chuak lo a hau. Kha si. Atu i ha Thantlang i Hakha i sac ralhrang pawl Thantlang lei ah lu khawhnak ding lam an phi kho ahcun atu tan a tangmi sac ralhrang pawl cu uco a thimi ruak an lo cang. Kha si. Edin ti ruan har tuk cang cu hlan betuk ah A chan kho ti hna lo, a pe kho ti hna lo. A thar in thawngpang nan theimi um la lo. SAC ralhrang nih Jet fighter in Wave 12 in helicopter in Thantlang khuachung mi SAC ralhrang pawl rawl eidin ti rawl a ra thlak hna a ra pek hna timi thawngpang nan thei la lo, a um lo. Cucaah eidin ti rawl an buai cang lai tu ah. Tluk in an ṭhawng ti la lo. Cucaah atutan Hakha an phih khawh ahcun Thantlang cu lak a fawi cang ko lai. Fawi cang ko lai. Kan tha chia hlah seh timi kha Thantlang kong ah khan ka van tan chih duhmi a si. Mong mong meithal tah an lak chih maw? An thahmi kong cu meithal cu an lak kho la lo. A ruang cu an umnak NLD zungpi ah khan drone thlakmi si caah cun si caah khan meithal cu an lak khawhnak ding lam um lo in ka zumh. Amah cu lut kho fawn lo cu. Van Hoi Thang Hlum CC ralkap ti loin Chin cozah ti. Aw ka upa CC ka ti duhnak cu Chinland Council Chinland Council cozah an si ko cu. Le CC kan ti khi an min tawinak kan au bia kha si mu. CC cu short short form si shortcut si mu. Bawi Lian December nihra zan TNLA in ralhrang 15 an thah i a nung in 20 an tlaih timi hi thawng dik si maw? Mah kong pehtlai in cu kan let khomi a um lo. A ruang cu keimah nih The Chin Information timi hi Chinland ram chung a cang diomi thil lawng khi ka buaipi mi a si i CC ralkap kong siseh, CB kong siseh, AA kong siseh, cun Chinram chung ummi mipi kong deuh khi research ka tuahmi le thawngpang ka hlat pengmi si caah khan mah kong kha cu kan let kho lo maw? Rak ka na ka theithiam lai ka na ka theithiam lai caah ka lawm. Ṭavan Bawi Lian tulio te khin Thantlang ṭakong khi nam cawl ve hna sehlaw an kap ma kap lo timi cu chim awk a ṭha rih lo lo maw thawngpang cu nan van thei te lai a van linsa colh lai maw a van linsa colh lai nan lung sau rih ko seh. A herh ti tikah mipi sinah kha thlacam a za cang Thantlang fakpi an kap cang timi kha ka van than online sung herh sile ka van than te lai maw. Tluang Tluang Her Thang Hakha zongah CNA CC ralkap an um. CNA cu khoika poah Chin ralkap an umnak Chinland Council ralkap an umnak CDF an umnak paoh cu CNA a um dih ko. CNA he an um ṭi hna maw? Le a dang biahalnak te kha cu ka thei cu kan let hna lai ka thei lo cu kan let kho hna la lo i Comment nga kha van ṭial pa cu ma kong la ti. Tu cu Falam dirhmun hi zeidah a lawh timi hi nizan le tuchun hrawng cu ka hlat lo i kan kan upa Salai William ṭialmi kha kai rit. Amah ṭialmi kha kaa rin ko. A ruang cu annih khi keimah ka theih ning ah cu kahdohnak khi zei pipa khi cu an kalpi in ka thei ve lo i an pu an hruaitu Salai Peter Thang nih page ca ṭialmi lulak pawl lawng khi ka hmuhmi si lai dang kha a thar in hlat awk thawngpang zong khi hei um lo lo i thei ding zong cu um lo caah khan kan upa Salai William nih a ṭial na Salai William Hlawn Ceu nih a ṭial ning kha cun Falam ah Falam khuachung biakinn ah music an tum timi hna thawngpang ka theih. Amah chim ning in cun a pahnihnak ah chim ṭhanmi cu kahdohnak um lo. Brotherhood le nih lamhlapi in meithal an puah sawsawh le an kah sawsawhmi hna a si timi kha an chim. Le tuzang lei ah khan mah kong he pehtlai in Mindat pawng ah inn sac ralhrang pawl nih an duah timi kha nan thei lai. Salai William nih a peicha a tar ko kha. Mah kong he pehtlai in Mindat le Falam ah sac ralhrang pawl he an ṭhawng ngai rih ko. An duh paoh an duh paoh an duh paoh in an cawlcang kho timi a fiang. A ruang cu an duh paoh in cawlcang hlah seh hna hlah sehlaw inn pawl khi an duh paoh in an khang kho la lo i an tuah kho la lo. Le an duh paoh an cawlcang kho rih ko i an thazaang a ṭhawng ngai rih ko timi cu a fiang. Le Falam kahdohnak le Mindat kahdohnak hin cu chim hau loin a lenglei sac ralhrang nih an tuahsernak zohchih in a fiang ngai ko tiah ka ruah. Zeitidah nan ruah ve hna? Duh paoh in sac ralhrang nih an khang kho rihmi le an duah kho rihmi cu sac ralhrang hi an thazaang a ṭhawng ngai rih ko i An seichia ngai rih ko timi hi keimah ning cu ka hmuh ning si Mindat si ah Falam si ah. Thla zeizah dah an kalpi ti lai ti cu aw atu zong cu December thla cun ni hra si cang i Brotherhood lei an chim dan ning kha cun December December thla le December thla le January thla karlak kum thar le December thla karlak ah Chinram ah sac ralhrang cu kan ṭhio dih hna lai i Falam khuachung zong kan ṭhawl dih hna kan lak lai timi cu an chim i zeidah van law te lah tu tiang ah cu zei pipa ca kal lo i nai ah Black Sakhan le administrative office an lakmi lawng kha atu tiang ah cu ka theih. A thar in sakhan an lakmi le bunker sac ralhrang nih an tuahmi le an khammi chungah siseh cun Ṭongnil chungah an lut kho lo i an bo kho lo timi kha thawngpang ka theimi si ko. A chungah zei pipa a cang i an va lut kho timi cu zeihmanh ka theimi um lo mu. Le kei tuzan Falam le Mindat update cu kan upa Salai William Hlawn Ceu nih a ṭialmi kha kaa rin ko. Zei pipa update ding keimah le ka min ka theimi a um lo. Biaklawma Bawithang nia tuna tingaina um lo ni cu. Phun Lian Sang Uco pawl cu Takong ah an um lo. Na timi cu Falam khuachung maw na ti khoika dah Mindat ah na ti kaa fiang lo. Falam ah si ko ahcun keimah ka theih ning ahcun 268 Takong chung ah an um ko. Hmun lian na ṭhen. A leng zong ah ummi zong cu a tharing cu a chuakmi zong cu an um khomi si. Na keimah thawngpang ka theih tiang ah kha cun amah lei upa pakhat nih ṭha tein a chim ko. Ṭakong ah an um i 268 ṭakong pi ah khan um i fawi tein lu lu hnawh kho an si lo. Atu in kan buai ngai ko, kan ruah ning thil a kal ti lo tiin a chim. Le atu na chimmi kha a ruak kam an thei lo khika zawn a si timi kha mu. Okay. Chim ding kha van um lem ti lo cun nan comment kan le pa hna lai. Biak Peng Lian an lak tak maw kan ngai man lo. Kiamtlang sakhan cu si. Kiamtlang sakhan ka Chinland Council ralkap kut in SSC ralhrang nih an lak. Asinain lungdong ding um lo i ngaihchiat ding um lo. Tluk a biapi mi a si lo. Kha cu Kiamtlang le Rova zung ti pawl khi cu Hakha i SSC ralhrang pawl buaiter le ti buaiter Thantlang lei le Timit lei le zakatala Tita lei ah an lu kho ding caah le ka lei i kahtonak a um chung i an ra buai hnawmi hna le an ra ka sawmi hna khi a si mu. Le khakha cu buai tuk ding um lo, lungre thei ding um lo, mipi nan lungre ra thei hlah seh mu. Le a donghnak ah mipi sinah biacah chih kan duhmi hna um i thawngpang chim ning cama vel kha si i zeidah si ti ahcun atu lio kan dohthlennak hi siseh kan ralkap hna kong he kong he pehtlai in online chungah maw siseh mi pakhat khat sin in bia nan theimi a um sual ahcun kanmah ralkap le ralkap i rem lonak le kanmah le kanmah ralkap le ralkap i fuannak thawngpang tete hna a um sual ahcun zangfah tein nanmah zong nih rati rati pa ve hna lo mah bantuk hin cu chim lo ah ṭha peng i ma ca kha seh rak ka thei tim lo. Mah bantuk pawl cu online chawl langhter lo ah ṭha. Kan ralkap hna thazaang darnak le kan mipi thazaang darnak a si timi tu kha ra chim pa te hna law nanmah le zong nih a herh ning in ca zong hi ra ṭial pa tawn law comment hna ra pe pa tawn ve ti kha cun a chim si ka duh. A ruang cu mah bantuk pa thawngpang pakhat hnih ruangah khin kan ralkap hna thazaang a dar kho i kan mipi hna nan thazaang dar kho caah khan a lungfim deuhmi le thil a ti a thei deuhmi thil a ti kho deuhmi le khua ruat kho deuhmi nih cun mah bantuk tete online chung a lengmi thawngpang tete le vei kanmah ralkap le ralkap karlak remlonak tete thawngpang a langmi le an ṭialmi a um sual ah cun nanmah nih kha cu rak kan ṭial piak hlah u, rak kan ti piak hlah u. Kan ralkap hna karlak ah buainak a chuak sual lai, mipi karlak buainak a chuak sual lai, kan pawngkam minung nih a kan nek tuk sual lai timi tete kha nanmah zong nih comment ah siseh, cun vei ah khan ra chim tawn ve hna law ra ti pa ve ko hna timi kha tuzaan ah ca si kan duh hna. Okay, hramthok ah ngai man lomi kiamtlang lak tlung siseh cun CC ralkap amah le amah karlak ah an kap timi kong siseh cun AA a thimi kong siseh cun tuchun chuncung update kong siseh a ngai man lomi khi cu a hramthok te ra ngai ṭhan te ko nan ṭhut a van tlai deuh caah khan lai tuzan thong kan ruah khomi cu mah vial khi seh law ram nan dawt caah ka thawngpang nan ngaih ram nan dawt caah nan pasal ṭha nan dawt hna caah zaangfatin thawngpang Chinram ah cangmi ngei nan fuami caan nan pek nan cungah kan ka lawm in kan upat hna. Tuzan kan ruah khom cu mah selaw ramdang ah a ummi vawlei vawlei kili a ummi vialte nan dihlak chun ṭha u. Cun Kawlram hmun kip ka kip a ummi zan a simi vialte nan dihlak in mangṭha un timi kha ka bia ka donter. Thazan tu ah thazing ah thawngpang thar hna um sile update ka van i tuah ṭhan te lai i ca chi kan duh hna cu ka YouTube channel kha ka rianṭuannak he pehtlai in ka herhmi si caah subscribe rak ka tuah piak u. Zarh thlakhat ma tlin hlan ah subscribe 3000 leng ka hmu cang 3100 leng si. Nanmah bawmnak le dirkamnak in si nan cung lawmnak tampi ka nei. YouTube channel ah kha ka lang peng ka mui ka sampung le ka mui ti kha ra zong lo keimah ka sa ko mu. Kha kha a zo long zo lo in nan zau phone lo zong YouTube la ka ngai phone mun ti si le click il tuang lo va lut ko cun subscribe subscribe kha tuara ka phil hlan timi zong kha chimchi ka van tu. Okay, God bless you all. See you tomorrow night on time, guys. Bye bye.